Big up Crosses TV. Crosses TV, yuh reach? Yes. Weh yuh problem? Anyway, big pussy, nasty black bloodclaat beast, bloodclaat crawling creature, woman from the, a dirty fuck you with dem. Suck with nasty big black, big rolling bloodclaat thunder, big bitch. Beast of the bloodclaat darkness and bloodclaat destruction of the noon. Suck with blinger. How the bloodclaat did tell yuh seh yuh coulda play around, yuh coulda play with this bitch? Bitch, mi did bloodclaat tell unu seh unu fuck around, unu a go get it, don't it? Suck with nasty, lick out batty, nyam shit, fuck. All type of perv and batty man fuck inna yuh hole. Walk and tek fuck and dash yuh 60 belly. Bitch, yuh cyaan visit graveside, 'cause graveside hate yuh, bitch. Bitch, a suck with gyal. Yuh see the bloodclaat president and the hot bloodclaat people dem and the queen is bloodclaat here. And yuh run in with a big black nasty self, 'cause we feel sorry fi yuh, 'cause yuh look like a bloodclaat walking handicap. Suck with blinger. Who the fuck did tell bloodclaat yuh seh yuh coulda play with no bloodclaat body over this bitch? Mi tell yuh seh fi the fuck around, mi a go come pon O'Neal Live and talk out of mi mouth. Suck with the mother, bitch. All the time now O'Neal a bloodclaat chat. All the fuck around. Mi tell yuh seh mi a go come over here and talk some bloodclaat things. Suck with gyal. All yuh big pussy Destiny. All yuh fuck out, lick out batty, nyam shit, bloodclaat Destiny. Destiny smell like public bathroom. Suck with gyal. Hey, idiot gyal. Yuh a the only batty man. Yuh a the only batty man weh deh out of the bloodclaat culture inna America bloodclaat business, but nuh have a American visa and cyaan fly go America, but a fuck, go suck yuh mother. Nasty gyal. Bitch, nothing bout yuh nuh hot. Go suck yuh mother. Social media. A social media mek yuh feel like a life, 'cause bitch, inna real life, nobody fucks with yuh and yuh hate yuhself. Yuh waan kill yuhself. Yuh cyaan play with mi. Bitch, yuh full of low self-esteem, no bloodclaat like a low self-esteem and yuh bloodclaat perfume. Suck with gyal. Eh, the whole a unu, the whole a bloodclaat unu come sum up like unu feel like unu bad. Bitch, a mi bloodclaat bad, 'cause bitch, mi nuh afraid a prison or bloodclaat. Dem just come tek out one a unu face and tek out unu heart and eat it. Go suck unu mother. See O'Neal Steve's deh, 'cause a facts mi a talk. Play with bloodclaat, mi a unu sip. Suck with Destiny, Destiny, bitch. Yuh keep yuh party, suck with gyal, and nobody nuh come yuh party, 'cause bitch is a alien, is a duppy. No gyal cyaan see duppy. No gyal nuh see bloodclaat duppy, bitch. Mi tell yuh seh if yuh play with mi, mi a go give unu whole heap a days and whole heap a nights. And everybody, mi tell yuh, suck pussy Blondie and suck pussy blinger. Eh? The whole a unu come go like unu think mi bloodclaat fi that bitch, unu know how mi live. Eh? What the fuck unu feel like? Suck with gyal, buy a badge. Hold on, I'm talking some quick and fast. So what Blondie a seh bout yuh now? A wah happen, people? Talk to mi now, 'cause mi nuh really over Instagram these last days, yuh know. A true mi a come, mi come live, and if yuh come, mi come because 6 p.m. pon TikTok, mi a give it to Blinger tomorrow, my love. Every day for sure. When yuh tell mi wah happen now, mi miss it. Mi nuh deh pon Instagram, mi just post and go through. Yuh come play with the bloodclaat, yuh come play with the bloodclaat clip and play with the bloodclaat Glock. Suck with gyal. Bitch, I don't give a fuck who want mi disappointed. Mi, anybody seh, 'cause bitch, anytime my feelings feel hurt, bitch, mi a go talk out of my bloodclaat mouth. I don't respond who want bloodclaat vex and who have a problem. Go suck out to the nasty fuck up mother, because bitch, all type of judgment and destruction, fuck unu. Just sound is a walking bloodclaat destruction. Suck pussy blinger, yuh cyaan play mi, bitch. She thinks mi never go answer mi, love. Now mi call up. Bitch, every time yuh get up off of yuh chair, yuh chair hot and smell bad. Go suck yuh mother, sour gyal. Bitch, yuh have, bitch. Hey, but mi tek dem down one by one. All yuh big pussy mental, all yuh big pussy mental, all bloodclaat yuh, if yuh ever want bloodclaat mongrel. All yuh big pussy mental, all yuh big pussy hungry mental, mental, remember. We all know seh yuh hungry and a chicken back fi yuh feet and bitch and a whole heap a days pass, yuh nuh have no food fi eat. Bitch, yuh depend pon whole heap a gyal fi start problem, fi get something. Go suck yuh mother, hungry gyal, and don't come back like yuh waan come size up with American people. Go suck yuh mother. Bitch, yuh look like a handicap. Yuh look like yuh disabled. Bitch, bitch. From mi look pon yuh, yuh can know seh nobody in yuh family nuh have nothing good going on fi dem, but yuh know seh yuh hungry, yuh crawny, yuh nuh have no clothes, yuh nuh have nothing. The whole of dem a waan set a dirty drunk up on the from every bloodclaat body. Go suck yuh mother. But, yeah, yuh know, go and click live, nobody nah watch yuh, better. Yuh haffi go back up, team up with Job. Blinger, that's the, mi beat her every day. Go suck out yuh mother. Team up wid what kind a job, bitch? Mi did tell unu seh before nobody team up wid mi, bitch, mi did a go tek it out. Go suck unu mother. Go suck unu mother. Go suck, mi a go tek dem man bloodclaat, Steve. Steve, dem too bloodclaat out of order and bloodclaat right. Suck wid Blinga, big pussy Bladney, big pussy Mental and fuck out donkey face Destiny. Who else waan run up, bitch? Gi mi unu name and mi put unu pon di bloodclaat list fi violate unu. Which other bitch waan get violated? Send up unu name. Cause mek mi tell unu bloodclaat this. Mek mi tell unu all a this bloodclaat, bitch. Unu always did see bloodclaat O'Neal and unu waan run up. So don't go like seh O'Neal did waan run up inna unu, bitch. Mi seh mi nuh know what dem, and all a dem have to pay. Bitch, remember, all a unu weh deh over yah so, unu did waan run up inna O'Neal, bitch. O'Neal never waan run up inna unu, cause O'Neal use most a bloodclaat unu think seh unu did up. So Blinga, you feel like you did use O'Neal, O'Neal use you. Yeah, it's just upsetting. It's just upsetting that he thought you were such a good friend, bitch, and you find out seh he was one of the fake bitches. So him can't believe seh him haffi deal wid the next fake bitch again. Bitch, you are nobody, bitch. It's just a dog shit. That's it. So, bitch, what are you talking about? Suck wid Blinga. Blinga, yuh fire nuh shot, nasty gyal. Bitch, yuh gun blank. Bitch, yuh nuh have nobody inna yuh gun, nasty gyal. Bitch, more, hey, gyal, mi da grab, hey, gyal, mi da grab off yuh bloodclaat and box yuh. Suck wid woman. Nobody nuh like yuh. Yuh don't exist. Guess what? A dat yuh fi bloodclaat get, cause yuh too bloodclaat nuff. A dat yuh fi get, because yuh walk and friend all type a bloodclaat drink bag and bloodclaat garbage and all type a dead dog. Yeah, yeah, dat yuh fi bloodclaat get. Dat have nothing fi do wid bloodclaat mi, so bitch. Mama tell dem bloodclaat. Suck wid woman. Suck wid woman. Mi have the time and the bloodclaat. Yeah, mi have the energy. Bitch. Mi get cold when mi deh round Blinga. But if mi lef round Blinga, mi feel light. Very bloodclaat nuff, nuff bad. Or Obeah did a work, mi love. No, Obeah. Cause she da Obeah, she da Obeah fix her big loose pussy, mek her pussy tight. Mek her big ball field pussy and she open up like bloodclaat goal. She da Obeah her pussy, mek her pussy tight, and Obeah fi mek her man stay there, mek her Obeah, mek her drug dealer man deh a prison. Obeah. Cause bitch, we all know seh dem want yuh dead. Go suck yuh mother, yuh walk and pawn everything, yuh broke nuh bloodclaat and hungry. Bitch, stop depend pon social media fi eat and food. Suck yuh mother. Yuh can't play. Bitch, mi a go, bitch, mi a go out. Go suck yuh mother, mi a VIP. Anytime mi reach, the party started. What yuh mean? What yuh mean, Shen Star? A mi a the celebrity, a nuh the party a the celebrity. Bitch, don't play wid mi, yuh know. Fuck wid. Mi seh, but TikTok when yuh come, come damage her, dem damage her. They can't play wid mi a bumboclaat. She favor poop. Let mi tell yuh now. Over TikTok, she sit down, mi love, cause through the people dem on Instagram, mi know she sit down over there. Fuck TikTok. Mi nuh hungry. Mi a boss, mi nuh hungry. Mi and my pickney dem, mi and my pickney tek care of. Not a problem. But yuh mean mi nuh know about bumboclaat limit? Don't play wid mi now. Gwaan go sleep now, inna nuh bedtime. A one bloodclaat 14 a.m. Most a unu deh over yah so, unu shoulda sleep, cause unu have work a morning. Gwaan a unu bed. Unu too, when yuh a do up, unu have work a morning, gwaan a unu bed. Bloodclaat. Yeah. Back to the story. Big pussy Blinga, bitch, run up so yuh can get done up. Run up. Cause yuh come talk out yuh mouth, yuh was a talk straight. Yuh a this big pussy batty, yuh a this big pussy batty Obeah man. Yuh a this big pussy batty Obeah man. Yuh a this big pussy batty Obeah man. Well, I don't. She a this batty Obeah man. Well, all a the batty man dem build him, and mi never see a Obeah man a walk and draw all type a batty man. That's why mi nuh trust Obeah man, cause Obeah man always a look a cocky fi suck. Gweh. Yuh can't play wid mi. What yuh mean, mi, hey, gyal, tek off dem. Any gyal weh seh Jav nuh have a chill, tek dem off. Princess, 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 please. Mi know yuh nuh like see mi like this, but actually mi under my liquor, mi cross, and somebody piss mi off, so mi can talk my mind. Mi know yuh and yuh mother, yuh nuh like see mi like this, but just please, just please, just give mi some free time fi just can be able to express myself. Cause if I don't express myself, princess, mi a go be very angry. Please, just give mi some time. If yuh can't tek it, just lock off yuh phone, mi call yuh and talk to yuh and explain to yuh what happen. Mi need fi talk. But if mi see nuh loyal bloodclaat, somebody else fi give moderator. Suck good gyal, get Chingly. Which part she deh? Get Chingly, Chingly can turn the moderator. Get Chingly the moderator. Anybody weh seh nothing bout mi, princess, anybody weh seh nothing bad bout mi, remove dem from the bloodclaat live. Dat mi a tell yuh. Suck unu mother. Bitch, mi baby mother the moderator. So anyone a unu have nothing bad fi seh bout mi, unu a get lift up. Go suck yuh mother. Bitch, weh the fuck yuh mean? Batty boy, Yuh walk and believe inna all type of sip sap and lip lap and batty mix up, bitch. How the fuck can yuh go against a batty man when yuh believe in a batty man? I a talk things about batty man now, but a batty man yuh entertain, and a batty man yuh like, and a batty man yuh believe in. Yuh understand? But then again, too, we never know yuh, yuh never exist. Yuh was nobody. Yuh a talk about, oh, yuh build a social media. Bitch, yuh never build a social media. Yuh fake followers dem. Yuh one bag a lie. Bitch, let mi tell yuh what happened, bitch. What yuh think yuh could have done? Bitch, O'Neal was always the topic because O'Neal had a relationship and the relationship did hot on the internet. Yuh seek out and yuh realize seh O'Neal hotter everybody like O'Neal. Let mi tell yuh what yuh think yuh could have done and what yuh tried, bitch, but yuh failed. Yuh seek out O'Neal, 'cause yuh know seh O'Neal a big pussy, black bitch, pink pussy, nasty, unripe woman. Yuh bloodclaat seek him out, and yuh know seh him hot. And when yuh see seh yuh coulda get to him, yuh walk and yuh try fi bloodclaat go against mi. That's how yuh end up over Pinky Live with big pussy strap. Lick out her bloodclaat every day, 6 p.m. every day. That's how yuh bloodclaat end up over Kiki Live with Strawberry pon Kiki Live and try go against mi fi argue with mi and come tell mi about bloodclaat O'Neal, suck pussy, nasty, dead woman. Big walking duppy bloodclaat, big and bloodclaat Bloody Mary fuck out woman. Bad to bad, she love batty man too much. And see weh batty man a bring down and bury. Lord service and keep. She bit a batty man on TikTok like, wow. Mek she go suck her mother. Yuh walk. Actually, mi can't show the picture. Mi have fake green card, yuh know. Bitch, yuh a talk seh something about batty man. Remember seh it's a batty man yuh go to and a work obeah with. Remember. Yuh go to a batty man. Understand. She nuh pick up the RT a batty man too. Dem fool yuh see. O'Neal, so yuh feel like seh that a nuh batty man? Please, let mi RT talk all the time. Let mi tell yuh something. And let mi tell yuh something. Mek dem move dem and bloodclaat, stupid bloodclaat self, dem a tip. A Bling alone know seh RT. Remember, bitch, I mean, I tell yuh my good bout. So I'm not really respond to nobody who wants skin come and send to RT. RT, yuh mek a Temu. Yuh come from Shein and Temu. Yuh unreal, no bloodclaat is China made. Move yuh insipid, dirty bloodclaat, 'cause bitch, a Jesus, mi pray to Jesus, the Messiah. Bitch, anything weh yuh throw by mi, it have to come back to yuh. 'Cause bitch, a good bloodclaat remittance and good fuck bring mi and good bloodclaat RDN. Go suck yuh bloodclaat dirty water magic and go suck yuh mother and move from yuh. Dem come call up bloodclaat O'Neal name. Suck good gyal. I see yuh walk and bloodclaat come on live and come tell O'Neal about HIV and AIDS people whether yuh have the bloodclaat sickness. Everybody move yuh hand bucket bloodclaat. Yuh see yuh favor. Yuh see, bitch, bitch, yuh bloodclaat. Beauty Bling a favor Beavis and Butthead no bloodclaat. It only mek a good bloodclaat episode. Yuh can play with mi, suck good gyal, never hear about Jav mouth, bitch. Bitch, mi have a kind of mouth weh Jesus hate fi touch. Jesus, when mi open my mouth, Jesus cover him ears. Go suck yuh mother, nasty woman. Bitch, go ask yuh mother weh she is. Bitch, go, hold on, the only one answer that suck pussy gyal in the comment. Go ask yuh mother if she's a woman or a man, if she's your mother or your father. Go suck yuh mother. How about that? Big pussy, bad, baddest gyal, 007. Yuh favor a poop. Mi waan wash yuh out and turn yuh down and mi waan dash yuh away. I must see this one call in to blood. Any gyal call in, mek dem come, 'cause mi never afraid. Bad, bloodclaat, unu nah buy bad, go suck unu mother, unu nah buy no bad. But dem talk with dem money, mi love. Brother, mi a brother, mi gyal. Dem too bloodclaat, dem shape like fool. Mi no princess deh, yuh know, bro. The woman, what do you mean, the woman understand it, she never use dem since before. Woman no really understand and know fi use it. Click when dem give problem, yuh click pon dem name. Click pon dem name and remove dem. And lift dem up and remove dem. Click pon dem name, princess, and remove dem. Just like click pon dem name and remove dem. Who yuh think best fi get removed? Anybody yuh feel like. Yes, suck good gyal. Yuh come play with yuh sour self. Who else trouble yuh? 'Cause mi a one a dem, mi bad no bloodclaat. Give mi dem name. When mi go dem bloodclaat, yuh a go call it. Who else trouble yuh? Mek mi bloodclaat fix dem. Who else? 'Cause mi dem suck good gyal a bloodclaat hear about. Instagram now. Who else bloodclaat trouble yuh? Dat mi ask yuh. 'Cause mi nuh afraid none a dem gyal, 'cause mi fight the whole a dem inna real life. Mi spit inna dem face and stab out dem eye. My love, every gyal against Beauty right now. Beauty Bling with her big bloodclaat box pussy. Her pussy smell. Her pussy weh frowsy. Every gyal against Badge. Buy a badge. Mi know how she a go manage, my love. Beauty a go like she rich. Mi waan know who else bloodclaat trouble. 'Cause yuh nuh take a reg like mi, mi a take a reg, but bad. Yuh know mi bad no bloodclaat inna real life. Mi waan stab up. Mi waan beat up Jada to all she, mi waan thump thump up her face. Jayden, batty bad. Dat nuh have nothing fi do wid mi. All dem gwaan like yuh waan tek mi out to mi fight yuh. Never think fi seh, yuh know. Who else bloodclaat fuck wid yuh? Cause di whole a dem seh dem cyaan come tek no bloodclaat set fi yuh wid dem. One bag a insipid people, some all type a jing bag and bloodclaat crosses, dirty nigga and fuck out people. Come and call dem bloodclaat dem, some people come from nowhere. Dem a dem dirty generation, dem dirty family dem, and dem dirty water bloodclaat self. Ah, come and call, yuh walk and mix up wid all type a shit house people. Yes, but this is why mi and coulda bloodclaat gree, cause yuh walk and tek in all type a stray animal. And this is what happen when yuh tek up stray bloodclaat dog. Cause yuh know Blinga is a stray bloodclaat dog, and yuh tek her in. And same seh yuh tek in big pussy Jada, when yuh know seh Jada nuh have di bloodclaat home training. Mama tell yuh this, don't play wid mi. I respond seh Fabian waan do over yuh. Stop call Jada name. Cause Jada nah give nobody no problem. She cyaan play wid mi. She tell mi seh no, she da four dem, she a go see mi, she a go stab mi. Mi and her have to fight like X-Man. Mi and her have to put it down like X-Man and Marvel. When yuh see her, mi and her have to put it down like Marvel and X-Man. We have to be the talk of the town when time we see each other, cause we a go throw it down like Avengers. Yeah. It's either she a go play Hulk or X-Man or bloodclaat Black Widow or Iron Man or something, but mi don't know who mi is. Mi is a straight man, and mi a go beat out her bloodclaat. That's what I know. Yeah. Mi a response, bitch, cause mi know everybody over here, so yuh can bloodclaat tell her what mi seh, cause mi nuh response. Right now, mi come over here fi violate every gyal weh play, because mi nuh inna no dirty time. Mi see Marbury everybody. What? Come pon TikTok tomorrow. Mi nuh waan come pon TikTok. Mi tell yuh seh mi waan money, mi hungry. Mi nah stop beat di whole a dem over till mi get my fame over dem. Mi nah allow. Business. But first of all, what kind of fame do you, what kind of, first of all, what kind of fame do you want off a social? Mi want have a whole bag gift over dem. Mi want some a di tops dem. So mi go work. Well, do what yuh need fi dat. Mi nah rub dem over here, so mi First of all, let mi tell yuh this. Let mi tell yuh this. Steph London never chat to none a dem gyal. And Steph London chat to yuh and tell yuh seh she like yuh. A whole heap a artist and celebrity chat to yuh. No celebrity chat to dem. And we all know this seh Nicki Minaj watch yuh private, just like how she watch everybody else. Listen, mi nah, listen, yuh talk too much. Listen, listen. Stop. This is what you get when time yuh walk and yuh taking people. Listen, mi tell yuh this. I'ma tell yuh again, just like what I always tell yuh. Everything that you see is happening right now is for a good reason. You have things is gonna happen for you, and certain people is just not supposed to be around you, to be there when you get a success. And Blinga broke, yuh see. She broke, yuh see, and she nuh stop bloodclaat, bro. Broke in bloodclaat, broke all over. Hey, gyal, that's what mi have. Mi have a students dem a wait pon mi 6 p.m. tomorrow, so mi nuh waan burn out myself. Dead dog, stinking Blinga. That's why mi nuh bloodclaat a seh nothing. Yeah. A just seh mi nah rub out yuh stinking bloodclaat Blinga. Cause guess what? A class mi a keep on yuh, mi love. Mi nah come so chat, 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 so. Keep class fi yuh stinking bloodclaat, mi love. School mi a keep on and mi a read.